Digitoiminta. Nuittikkat lahendukset ja digitoinni toop sinuni Elisa. 18. aprill ja kell on 11.08 kohe ning digitunni saade alustab saatejuhid. Nagu ikka, Hans Lugas ja Henrik Roonemaa Genius.ee nimelisest tehnoloogia uudiste portaalist ja meie räägime täna mitmetele eelmise nädala uudisteemadel ning saate teises pooles loodame olla paljudele kuulajatele väga kasulikud. Aga uudistest nii palju, et eelmisel nädalal siis kuulutas Facebook välja oma suure uue visiooni järgmisest internetist, kui nii grandioosselt võib öelda, mille sisuks on robotid, chati robotid, kellega saab vestelda ja me sellest natuke räägime. Samal ajal Elisa pani Eestis tööle internetiühenduse üle õhu, mis pakub kiirust 600 megabitti sekundis. Ja Tele2 tõi välja teatud sorti mobiilimaksed, aga ühte huvitavat sorti. Ja räägime veel sellest, millest on paljud lugejad ja kuulajad meie ühendust võtnud. Miks võõrad, võhivõõrad inimesed võtavad meiega siis eestlastega ühendust Facebookis, Skype'is või mujal? Ning saate teises pooles nagu lubatud, proovime olla kasulikud, suvi on tulemas. Kuigi ilm täna seda ei kinnita meil akna taga, aga on tulemas ja paljud eestlased sõidavad maale, metsa, sohu. Ja küsimus on, kuidas seda levi, mobiili levi seal parandada, kui on vaja näiteks tööd teha, internetis käia, levi on kehvakene, mida saab ise teha selleks, et oleks parem. Digitund. Facebooki robotid siis võtame ja saate esimeseks teemaks ja see on üks väga huvitav areng, ma ütleks, mille kohta meil on täna suhteliselt vähe, me isegi rääkida on nagu palju, aga arvata on suhteliselt vähe sellepärast, et ega keegi ei tea, milliseks see tulevik kujuneb. Ja mõte on siis selles, et Facebooki Messengeri platformis, kus inimesed täna trükivad üksteisega igasuguseid asju, tšau, kuidas läheb ja mis keel see koju jõuad ja muid säraseid sisukaid sõnumeid, siis Facebooki visiooni kohaselt peaks olema varsti võimalik samasugust vestlust pidada ka erinevate ettevõtetega. Näiteks, kui sa tahad broneerida lennupileteid, sa tahad teada, mis on maailmas uudist, sa tahad osta endale uued kingad, sa tahad kellelegi lilli tänu täheks saata, siis täna see käib niimoodi, et sa lähed kuhugi internetilehele, valid seal erinevad vormid on, täidad ära, mis aadressile, mis lilled, maksad seal, nagu ikka. Siis Facebooki visioon on, et see peaks hakkama tulevikus käima robotitega, et sa teed oma messengeri lahti ja ütled talle näiteks, et Hansun on sünnipäev, ole hea saada talle lilli. Ja robot küsib, et kas punaseid või siniseid, sa ütled punaseid ja põhimõtteliselt ka maksevärk peaks samamoodi sealt kohe automaatselt ära käima, see asi peaks minema lihtsamaks. Ja esimene, kes siis töötajavad, on need sekretärid, kellele praegu helistada või saata e-mail, et mul ja, on see on robot sekretär. Absoluutselt, nii et sekretärid pange tähele. Mul see on tore uudis, Facebookil oli siis suur arendajate konverents eelmisel nädalal, kus need firma teatas oma 10 aasta siukse tööplaani ja eriti tore on see, et nädalavahetusel tuli välja 10 aasta vanune video Mark Zuckerbergist, kus ta istus ühe väikese siukse maja diivanil jõi õlut ja Facebook oli 1 aasta vana ja ta rääkis, et no me kavatseme selle Facebooki asja viia siis kõikide ülikoolidele, mis Ameerikas on ja suuraks ma ta ei tee, sest et see käib üle jõu meil. Ja jõi õlut ja rääkis seda juttu. Ja nüüd siis tõesti ta tahab panna meid robotitega rääkima kõiki, sellepärast, et Facebook on igal pool ja suhtleb igal pool. No ma saan sellest mõttest aru. Facebook on juba seda tõestanud, et inimesed kolivad koguma suhtluse sellises kanalis nagu Messenger, eks? See on tohutult populaarne. No, kas ta on Messenger või ta on WhatsApp või on ta Snapchat või mis iganes erinevate lisandustega, aga et see Snapchat suhtluse kindlasti mitte, Facebook ei teha ennast. Nemad, aga põhimõtteliselt, eks ole. Aga sa trükid, sul on nagu vestluspõhine või kiirsõnumete põhine, see on nagu selline liides, kuidas sa suhtled. Ja see, miks otsida internetist infot, miks helistada kuhugi, miks midagi muid asju kasutada, kui sa saaksid seda kõike teha? No võt, ma proovisin mõne sellise robotiga suhelda, et tegelikult see nüüd beta-platform on avatud ja ega neid roboteid ei tee mitte Facebook ise, vaid nende idee on see, et kui ettevõte X näeb, et tal oleks kasu sellisest robotist, siis Facebook on avanud tehnilise võimaluse neid siis teha. Eks, et sa pead tegelikult selle roboti nii-öelda ise ikkagi valmis programmeerima, et Facebook ei anna sulle seda, et meil on siin mingisugune tehisaju, et ole hea lidesta ennast sellega. See seab esialgu veel piirangud, sest iga juksuri töökoda, mis ei ole võimeline seda tegema. Jah, no küllab see tulevikus ilmselt muutub ja mingi tehisaju, kus sa ikkagi võita liidestada, aga täna on näiteks olemas Wall Street Journali, selle tuntud ajalehe või siis uudistekanali robot, on olemas üks ilmarobot nimega Poncho ja neid on teve hulk veel, ja nad on märkimisjärgselt kehvad. Nad on ikka väga-väga kehvad praegu, et nendega mingit vestlust arendada ei saa,
nad eksisteerivad nii-öelda vaakumis, nad ei suuda üldiselt meeles pidada seda konteksti, millest sa rääkisid, sa pead iga päringu edastama nii nagu vanal heal ajal, kes mäletab käsureaga, kuidas oli DOS-i kasutada või mõni Linuxi kasutaja on, et sa ikkagi trükid sinna lihtsalt sisse käske, teatud nagu stringe, millest see arvuti saab aru, ja natukene on seda konteksti arvestamist seal olemas, aga no ikka üli vähe, et ma üritsin siin ilma robotiga juttu ajada ja üritsin talle selgeks teha nalja pärast, et Tallinnas sajab lund ja ta lihtsalt rajus mulle vastu, et it's rainy. Ja siis kui ma küsisin, et ingliskeeles, et kunas päike välja tuleb, siis ta sellest absoluutselt ei saanud aru. Ma küsisin, et kuidas nädalavahetusel on, ta sellest ei saanud aru, ta ei saa tegelikult mitte millestki aru. Ja samamoodi on selle Wall Street Journaliga, et kui ma küsisin, et ta käest, et mis näiteks Euroopas praegu olulist uudist on, siis sellest ta ei saa aru. Et ma võin sinna vestlusaknasse lihtsalt trükkida näiteks siis see top news, mis on siis talle lihtsalt ette antud. No see on nagu koera treenimine, eks ole, et sa õpetad talle läbi suure vaeva selgeks käsu istu ja siis ta istub, aga kui sa ütled koeral, et kas sa oleksid nii lahke ja võtaksid seal eemal praegu istet korraks, siis ta ei saa enam aru, tema süsteemis seda sellist käsklust ei ole ja nende robotitega on täna nagu täpselt sama seis, et see on ülimalt nagu algusjärgus ja mis on veel huvitav on see, et see on ikkagi väga aeglane. Et kas see info esitamine, et kui ma ütlen Wall Street Journali sellele robotile top news, siis ta lihtsalt annab mulle ette formaadituna paar kolm sellist linki nagu piltidega, kust ma peaksin siis ennast läbi kerima. Ja selline ponchoga nagu samamoodi, et temaga vestlemine ilma teemadel on oluliselt ajamahukam kui see, et ma lihtsalt läheks vaataks kuskilt kas või oma telefonist teen ilma appi lahti ja vaatan, et mis see ilm on või tuleb, et see ei ole nagu muha. Millele see Zuckerberg muidugi ilmselt panustab on see, et see sellise tehnoloogia praegune seis ei peegelda kindlasti mitte tulevikku, ehk siis see, kui kiiresti see süsteem ise areneb või õpib, see on ilmselt praegu hoomatud. Me ei tohiks teha otsuseid, kui kehv see aeglane süsteem praegu on võrreldes sellega palju, 6 kuu pärast või 12 kuu pärast. Jaa, et ta hakkab ikkagi tööle siis, kui sinna nendele robotitele see tehismõistus ehitatakse külge, et ma ikkagi saangi talle öelda, et Hansul on sünnipäev, ole hea saada lilli, ja minu jaoks see vestlus praktiliselt sellega lõpeb, et ta küsibki võib-olla näiteks ühe või kaks täpsustavat küsimust, millele ma kiiresti vastan ja ta ütleb okei. Ja et ta saab sellest aru ja et need asjad nagu hakkavad ise juhtuma, et see intelligentsus ehitatakse sinna külge ja täna ongi lihtsalt Facebook avanud võimaluse selleks, aga see ei ole üldse väga lihtne asi, et kuskil oleks olnud kohe suur hulk ettevõtteid, kes panevad mingi oma väga targa roboti sinna, et sellised maailmas ei olegi. Aga tead, miks nad usuvad, see on tulevik, et kas sa oled proovinud Facebook M sellist patti? Ei, selleni ma ei jõudnud, ma võtsin ilma äppile selgeks teha, mis ilma. Facebook M käivitaja tegelikult eelmise aasta sügisel, aga väga piiratud kasutajatel, selline beta formaadis ja toona selle Facebook M-i taga olid nagu inimesed. Ehk siis, kui sa jutustusid temaga, siis osa need palved, mis sa palusid teha, inimene luges tõlgendis ja täitis kasvu ja siis oli seal, et inimesed palusid joonista mulle siga lendab pilt, on ju. Ja siis seal, keegi kritseldas kuski Facebooki kontoris. Joonist mulle pilt, kus siga ujub vee all ja siis tuligi selline pilt, on ju. Ja Facebook õppis sellest organisatsioonina, et inimestele väga meeldis see, et sa saad anda mingisugusele botile need käsklusi. Ja kui see kvaliteet toona töötas, kuna inimesed vastasid, siis nägi rahul oli väga suur. Ja nende tegelikult see probleem, mida nad lahendavad, on tegelikult äppi probleem. Ehk et nad ütlevad, et need robotid hakkavad asendama äppe. Millesse ma põhimõtteliselt usun, et ma võtan jälle selle sama lille näite, eks ole, et ma ei viitsi tõmmata oma telefoni lillede saatmise mingi poe äppi, sest mul ei lähe seda osutades nii tihti vaja. Ja nad olid ka välja toonud statistika, et inimesed kasutavad keskmiselt 5 äppi. Ehk et kui ma kõik need, ma ei tea, mul läheb, hakkab toru tilkuma, siis mul ei ole mingit toru tilkumise äppi ja kui see ka oleks, ma elu sees ei tõmbaks seda endale. Vaid et ma tõesti tahaksin sel juhul avada Messengeris vestluse mingi toru robotiga, eks ole. Ja siis on kaks varianti. No, praegune variant on see, et sa võtad Google lahti ja googeldad seda toru tilkumise. Ja siis ma hakkan sinna helistama ja noh, see on nagu 100 häda, eks ole. Teine, nimelt tahavad, et sa kohatad Messengeri lahti ja vajutad, kirjutad, et mul toru tilgub ja ütleb selle 5 teenusepakkujat ja... Või et ta küsib lihtsalt, et kas homme kell 13 sobib. Ma ütlen, okei, ja ma olen tegelikult lahendanud ühe probleemi enda jaoks võib-olla 20 sekundiga, aga me oleme täna väga kaugel sellest, aga ma saan aru, mida nad üritavad sellega lahendada, lihtsalt see võtab kõik aega ja ega keegi ei tea täna, kas see üldse sellisel kujul nagu tööle hakkab ja mis sellest tööle hakkab, et kas Wall Street Journaliga nagu chattimine ma kahtlustan ei hakka tööle, aga näiteks selliste teenuste kiirendamine hakkaks tööle küll, kui nad suudaks selle, või kui ma ütlen, et ma tahan minna juunis Hispaaniasse puhkusele nädalaks ajaks, et siis ta ütleb mulle, et aha, et odavad piletid on selle ajal, kas ma võin sulle hotelli. Juunis sajab. No, et juulis saab ära mine. Et kas sa juulis ei saa minna? No, ühesõnaga, väga põnev kolmnurk on Google oma otsingumootoriga, Apple oma appidega ja siis nüüd Facebook oma chatbotidega. No, ta on. Me kindlasti kajastame neid
kõvasti lähemate kuude ja aastate jooksul, aga praegu läheme reklaamipausile. Digitund. Nutikad lahendused ja digitunni toob sinuni Elisa. Digitund läheb edasi ja räägime sellest saatus uudistest veel kiire reklaam, et saate teises pooles räägime sellest, kuidas teha oma levi paremaks. Ja selleks on meil stuudius Imre Nõmmik Elisast. Tere hommikust. Tere. Elisast, aga enne veel räägime ühe uudise veel, nimelt Elisa tekitas sellise levialaga võrgu eelmisel nädalal, kus oli interneti kiirus 600 megabitti sekundis. Selle leviala oli just väga väike, eks? See oli ainult ühes kindlas kohas. See oli jah, ühes kindlas kohas hetkel. Sina, Henrik, mina ei käinud selles seda levialaga tutvuma, sina käisid ka. Kuidas käisin, see leviala oli korraks vist püsti Tallinna teletorni keldris 8 meetrit maa all ja suure betooni müraka sees. Oota, maa all või sa üleval? Ei, maa all ikka. Maa all. Ja. Seal keldris, kus on vist Elisa mingid serveri ruumid, eks ole. See on siis uus, nii-öelda uus tehnoloogia, et kuidas saab internetiööendust, mobiilset internetiööendust tänapäeval kiiremaks, on see, et sagedused liidetakse kokku. Ehk et võetakse kõik, mis nagu operaatoril on, pannakse kokku ja seal vahel on suur hulk tarkvara riistvara maagiat ja siis muutub mobiilne andmeside ühendus tänasest oluliselt kiiremaks. Aga trikk on nüüd selles, et küsitakse, et mitu sagedust kokku liidetakse. Ja seal on neid mõõdet, või neid nimetatakse nagu CC-dega, et on olemas, kui keegi näeb kuskil juhuslikult ajakirjanduses või reklaammaterjalides 3CC ja 4CC. Ja 3CC on siis see, et kolm sagedust on kokku liidetud ja neli vastavalt, et neli tükki. Ja need 3CC-sid on Eestis juba praegu, et Tele 2 on kuskil püsti ja Elisa vist paneb püsti, ma ei tea, kui juba ei ole, eks ole, et siis suve alguseks te panete kuhugi need. Et ja on ka mingi teatud hulk telefone, mis seda toetavad, uued Samsungid, ma mäletan, ja midagi veel, aga hästi vähe. Et valdav enamus telefone neid ei toeta. Aga selle 3CC-ga saab kuhugi 300-350 megabitti allalaadimiskiiruseks. Siis 375 oli tele. No see on selline, mis nad ütlevad, jah, aga ma ei tea, jah, aga 4CC-ga nüüd siis jah, Elisa esimest korda Eestis näitas, et ka 4CC teoreetiliselt põhimõtteliselt töötab. Ja kas seal oli mingi telefon ka, kus näed speed test? Ja no see oli nii, et paned neli sagedust kokku, eks ole, ja siis allalaadimiskiiruseks tuli stabiilselt 600 megabitti sekundis, mis on näiteks oluliselt kiirem kui minu tänane kodune kaabliga netiühendus, ehk see tulevik paistab nagu päris vinge olevat, aga see 4CC on nagu väga tuleviku muusika. Et selle uudise väärtus seisneb selles, et Elisa esimest korda siis nagu esimese Eesti operaatorina näitas, et see põhimõtteliselt töötab. Täna seal ei ole midagi, telefon ei ole, telefoni asemel oli selline arvuti mõõtu Huawei karp, mis, noh, kuna ei ole jõutud arendada lihtsalt seda. Nagu NMT vanat, need kohvriga. Ei, ta oli suur, noh, ta oli, kui, ma ei tea, kui kujutab ette sellist, ütleme, kodukino võimendit näiteks, või resiivelit, ta oli umbes, noh, või natuke väiksem, aga noh, midagi sellist, eks ole, see on suur. Ja täna ei ole ju sagedusi välja antud minu, või ma ei tea, kas oskad sa mind parandada, Imre? Et see, ma ei oska selle täna. Minu teada, seal on ühesõnaga, et seda ei saa, see ei ole täna nagu sellises seisus, et me keegi võiks nagu omme selle püsti panna. Selleks, et neli sagedust, see peaks olema, et sul on litsents, kõigil sagedust töötaks see ühendus, mida sa kokku paned, siis et sa paned oma 2G kinni, 3G kinni, kõik. Ei, sa ei pane nagu vist kinni teda, vaid et ma, jooks, et sel samas see, kui ruumi on, eks ole, nii, et see kõik muidugi kehtib eeldusel, et võrgus on ruumi. Et see, noh, raadioside jagatud ressurss on ju, kui palju inimesi tahab korraga näiteks 4G-s midagi teha, siis sa ei saa neid sagedusi niimoodi kokku panna, et sa saad ikkagi nii palju panna, kui sul võrgus ruumi on, aga kui on, siis isenesest on lahe, et 600 megabitti üle õhu tuleb toimis, on ju, ta tuleb kohale. Kuidas ta päris maailmas tööle hakkab, on ju? Noh, seda me nüüd näeme, aga näeme alles aastate pärast, et no, siin ikkagi räägitakse 2017-2018. Tead, mina üldse imestaks, kui see nüüd pannaks tööle, leidaks litsentsid, leidaks tehnoloogiale, tuleks telefonid, siis küll need turvalisusosakonnad ärkaks üles ja ütleks, et see on 5G. Aga muidu see 5G ongi väga udune asi. Peame vihle eetris. See on osa 5G-st. Et kui on 600 megabitti, on sul võimalik sinu telefonis siin, mitte mingi laboris saada, siis öeldakse kohta, et see on 5G. Aga miks ta võiks olla? See ütled ei või jah, ma tahaks kihle vedada otsa eetris. Ma arvan, et jah. No siis ma ütlen, et see, ma ütlen ka jah. Ei saa kihle vedada. Ühesõnaga, lihtsalt selline asi, et töötab kift, tuleb kunagi tulevikus. Aga kontsetse, et nii-öelda siis, see on nagu selline asja, et inimene ise ei pea midagi tegema. See on mõttes, et sa ei pea mingit eraldi liitumist vähemalt praegu tegema. Et kui sul on see telefon ja sa oled seal levialas, siis ta nagu tuleb lihtsalt. Mm-hmm. Räägime Tele2-st ka. Tele2 kõik Eesti operaatorid peaaegu kaetud tänasest saates. Siis sellise plaani, et
Nad uued, neil on kliendi app, hakkame sealt otsast pihta. Neil on, ma ei tea, mitukond tuhat klienti on juba seal installinud, paigaldama telefoni ja palju üldse kui klienti on. Nüüd on paigaldama sinna sisse, et sellega saab maksta. Ja sa lähed siis kohvikusse restorani või kuskil söögikohta, siis selle appiga skaneerid QR-koodi, mis on näiteks arvel. See on mingi Tele2 enda app nagu või? Kus ma leian selle appi poest? Tele2 on see. See nimi. Nimi on väga lihtne. Lihtsalt selline nimi. Ja see on selline, et see app, kus sa näed, kui sa oled klient, sa ei ole ilmselt klient, siis sa näed oma arveldust ja muid asju. Nii on see uus võimalus. Ühe nupuvajutusega avaneb see QR-koodi skaneerimine ja oled lauas tellinud kohvi ja saiakesed, siis saad selle maksta nii, et see arve läheb sinu kuu arvele lisaks. Ja see on, ütlevad, et nad on seda lihvi nii kaua, et see toimub nii kiiresti. See on põhiline, et sa ei pea tegema seda viite vajutust, midagi asja ju midagi sisse logima, kui ühe korra ära teinud selle. Avad appi, skaneerid ja oled maksnud. Ja mis põhiline on see, et nad ütlevad, et see töötab juba mingi 35 kohas Tallinnas, et see ei ole selline piloot, kus nad arjutavad. Aga mis seal QR peal siis nagu täpselt? Aga QR peal ei saa olla ju kirjas, et ma tellisin ja, kaks kohvi või? Näiteks seal kahte moodi on. Üks on see, et laual on kleebitud liimiga see QR kood. Siis sa skaneerid seda QR koodi ja sa näed, et sinu teenindaja on selle lauale panud oma süsteemis, et see laud on tellinud viis kohvi, viis saajukest. Okay. Mm-hmm. Ja sa näed isegi seda, mis sa oled tellinud. Vaatad, et ega sa tegi tünga tee sulle teenindaja. Ja kui on okei, maksad ära. Või väiksem koht, kus ei ole laudu, siis sa lihtsalt kassas on ju näitab, et selle QR koodiga selle tellimuse sisu on see. Selge. Aga see ei ole Tele2 ja ise midagi muud teinud peale selle, et nad oma selle kliendi appi on siis uue võimaluse teinud. Et nende, selle mobiilimakse piir on praegu nende kliendi. Selle taga on tegelikult see Leedu idufirmale nimi on Vorapay, mis siis kõik need kaupmehi toob liituma oma süsteemiga ja täpselt sama Vorapay asja kasutab ka see Big Bank, mis ta ilti oma mobiili appi välja. Ja Big Banki siis selline öelda mobiilne krediitkaart, kuidas nüüd ütlesidki, et sellega saab samamoodi maksta nendes 35 kohas. Ja nad vaikselt siin mitu osapoolt ehitavad seda süsteemi laiemaks, Vorapay kutsub sinna kaupmehi, kes tahaks anda klientidele võimaluse maksta, ja siis klient, kui sa oled Big Banki klient, sa saad sellega maksta, kui sa oled Tele2 klient, sa saad sellega maksta. Ja nad ütlevad muidugi, et QR kood sellepärast, et see on kõige universaalsem, et NFC lihtsalt... NFC-d ei saa kasutada, kuna iPhone-iga näiteks ei lubata. Aga mulle teised, tundub see kõik ikkagi selline väiksemat sorti vahepeatus teel mingite Apple Payde ja mingite päris selliste nagu tehnoloogiateni, mis ühel hetkel ju ka nagu Eestisse jõuavad. Kasutavad ära seda, et me oleme liiga väike Apple jaoks. Apple ei viitsi siia tulla veel. Ma ei tea, mis aastal on. Aga nad millalgi tulevad. Ma eriti ei kahtle selles, et nad nagu tulevad mingi hetk. Et see, selge on see, et seda me ei hakka ju võtma kasutusele need QR-koode kuskil suure toidupoega kassas või midagi siis. Nii see on, aga nüüd kuuleme uudiseid ja siis räägime edasi. Digitund. Nutikad lahendused ja digitunni toob sinuni Elisa. Nii, me oleme digitunniga eetris tagasi ja nagu lubatud, proovime olla kuulajatele kasulikud ning me hakkame rääkima sellest, kuidas endale ise paremat levi teha. Ja mitte niivõrd linnas, sest linnas ma saan aru, see on järgi keerulisem isegi, aga just maal, kuhu me ju tahame kõik varsti sõitma hakata, kui muru läheb roheliseks ja puud lehte. Ja meil on selleks abiks Elisa tootejuhti Imre Nõmmik. Tervist! Tere! Me jätaks kõpalt küsida, et miks see levi üldse on kehva, kui... Räägitakse ikka, et meil on ju iga päev, iga kuu tehakse levi üha paremat. Eks see on väga erinev, miks ta halb on, aga kevadeti on võibolla tunda sellepärast, et levi läheb halvemaks. Tegelikult lähevad puud lehte ja siis levi läheb kohe natukene nõrgemaks kui talvel. Ei, see on täiesti tõsi, see ei ole nali. Nii et puulehed. Puulehed, jah. Ja noh, eks okasmets ja vihmane ilm on teine asi. Aga täna ikkagi inimesed puutuvad sellega kokku, et neil levi on olemas, aga nad tahavad oma interneti teha paremaks, ehk siis levi parandada interneti kiiruse pärast. Kordame kuulatele üle, et mis seal vahe on, miks on oluline eristada siis andmeside levi ja kõnede? No kui meil on Eestis kasutusel siin täna kolm nii-öelda võrku 2G, 3G ja 4G, siis 2G-s igal juhul jääb see kõne alles. Aga noh, me teame, et 2G-s me enam täna ei taha isegi Facebookis olla, et seal nagu juhtu väga mitte midagi, kui see G-märk meil seal ees on.
ja üldjuhul me saame rääkida ikkagi, aga just me tahame nagu paremat interneti, me tahame postitada mingid ilusaid grillipilte enne sõpradele. Või, et no tegelikult paljud inimesed ju tänapäeval suutelised tööd tegema kontorist eemal, eks ole? Sa teed arvuti väga... lahti ja sa tahad olla ikkagi ühenduses maailmaga. Väga paljudes ettevõtetes on see täitsa soodustatud. Mm-hmm. No kui levi on, üldiselt 4G-ga minu kogemus on see, et kui seal isegi nii-öelda poolteist kaks punktikest levi telefon näitab, et siis on päris hästi juba, et ei ole 3G kõigub, aga 4G nagu ei kõigu, et kui ta on, siis ta on. Kas on nii või? Ta on nii, aga eks parem ühendus ikkagi, mida parem levi, seda parem kiirus on, aga tõsi ta on, et kui sul on natukenegi seal olemas, siis on sul kiirus olemas. Ja väga palju ikkagi sõltub sellest, et õues võib ju meil hea levi olla. Aga kui me läheme nüüd tuppa, et hakkab vihma tiputama, siis toas tegelikult see kiirus kaob ära. Aha, no nii, nüüd jõuamegi sinna juurde, et no meil on see suvila näide, eks? Aga mis iganes põhjusel, kui sa lähed maale, linnast ära ja levi on kehv, kust see probleem pihte hakkab nüüd? Kas see, et ma maakoht asub ära võrgus mul või siis sellepärast, et mul on seal mingidagi ümbruskonnas kehva või... See on väga dünaamiline, et siin võib olla ümbruskonnas, see on sinu maakoha asukoht, kui sa oled Lõuna-Eestis kõik korud mäed, et siin ei ole sellist ühtset nimetajat, et tegelikult oleks väga dünaamiliselt ja väga loovalt suhtuda ja mitte ainult klient ega operaator, vaid see on nagu koostöö. Et kliendina ma peaksin mõõtma siis ära, millised on minu võimalused õues, selle interneti kasutama, millised on minu võimalused kodus, seal toas, ja andma siis operaatorile natuke ka infot võibolla, milline minu hoone on, kas ta on kivist, kas ta on plekkatusega, kivikatusega ja operaator saab meid aidata sellega, et ütleb, et selge, et ma näen, et su maja on siin enne kaardi peal ja ole hea keera suundant enn kella 11 suunas. Mis see operaatorile info andmine tähendab, kas ma peaks eestima, anname su mobiilinumbri siin eetris välja või kuidas see käib? Ikkagi suhtlemine kõnekeskusega siis. Et ma elistan lihtsalt oma need operaatori tugi telefonile. Kas see jutkeb ainult Elise kohta need, mis sa räägid, või on sul infot, et ka võib elistada teistele? No ma usun, et see käib kõikide operaatorite suhtes ikkagi samapidi, et ega me siis ei erine kuidagi teistest. Et me erineme võibolla selle poolest, et me oleme võimalikult palju oma 4G interneti madalsagedusel saatnud üle Eesti laiali, et see antenni vajadus võiks olla väiksem. Aga see ei välista neid kohti, et on vaja. Okei, okay. Ma arvan, et me vist peaksime tõmbama nüüd selle edaspidise jutu kaheks, et kui ma olengi sellises kohas, kus teil ongi nagu kehv levi või B, ma olen sellises majas, mis just. Takistab levi levikut. Räägime selle maja asja võibolla kõigepealt ära, see on inimesed tead, mis majadal on. Mis tüüpi, maja, mis tüüpi majad on nagu püsilevi sõbralikud ja mis on vaenulikud? Kõige sõbralikum on telk, on ja. Nii, tervislik ka. Et sealt tulevad mobiililevid väga, väga hästi läbi, aga võibolla räägime vaenulikust, et see tänapäeva ehitus, raudbetoon, kolmekordne selektiivklaas, et päikest eemale peita. Plekkatus? Plekkatus, väga head soojustusmaterjalid, need kõik on selline tuumavarjand, nii öelda. Nii, et ühesõnaga tuumavarjandis väike Faraday puur, et sul ükski raadioaine sisse ei pääse. Aga nii see on, et võib täitsa teha testi, et kui sa teed akna lahti, on sul väga hea levi, väga hea internet, võid akna kinni ja seda ei ole. No minul näiteks oli, ongi konkreetselt selline näide, et on vana telliskivi maja, paksust seinad, korralik plekkatus, levi olud nii kui nii kehvakased, asub sivilisatsioonist natuke eemal ja minu lahendus on see, et ma tegin õhu akna lahti ja riputasin selle USB netipulga aknast välja. Ma olisin väikse USB pikenduse, pikendus juhtme tavalise ja riputasin aknast välja ja ma sain tööd teha, muidu ei saanud. Jah, aga noh, statsionaarsem lahendus olekski see, et me paneme välis antenni siis selle netipulgale taha ja riputame selle antenni siin akna taha. Okei, okay, no see USB pikendus ei maksnud palju. Kuidas selle välis antenni, kas ma saan seda ise osta ja installeerida või ma pean tellima mingi mehe ja see on väga kallis? Selle saab ise osta. Kahjuks jah, selle paigaldamisega on see, et peaks saama ise hakkama. See ei ole küll väga keeruline, seks, et ma usun, et elus on väga palju inimesi olnud, kes on televisiooni antenni pandi akna taha enne. Et see on täpselt samamoodi. Või siis tõesti minna naabri onu aksli juurde ja koputada sinna, et äkki tuleb... See on ka mingi asja, mis tuleb lihtsalt seina puurida või lakke, ongi kõike. Aga see antenn on, mis nüüd võtab ühendust selle lähima mastiga. Jah. Ja mis ta mulle siis nagu koju teeb see? Kas ta teeb mulle hea levi või... Ta toob ikkagi selle välis levi sulle tuppa ja tegelikult ta ka siis võimendab. Küll 12 detsibelli, aga mobiili levi suhtes on see väga hea. Et kui sul on see üks pisikene gramm levi olemas, noh, midagi peab sul olemas olema,
siis selle antenniga sul ikkagi on võimalik see levi tuppa tuua siis selle modemi või ruuteri taha ja tarbida nagu korralikku internetikiirust. Kas kõik need netipulgad on, on selle antenni pistikuga või kuidas see tänapäeval on? Täna meil müüdavad on antennipistikuga, siin on vaja siis vahele väikest adapterit, mis maksab veel eraldi, aga kui kasutada nüüd päris koduruuterit, siis antenn läheb kohe ruuteri külge. Et ei ole. No aga ütleme inimestele, kui see tundub hea, kui päästa ei ole kõrs olevad, et mis selle asja hinna suurusjärgud on, kus kohe palju ma peaks arvestama? Suurusjärg hakkab 40 eurost ja lõpeb 80 euroga, et seal on kahte erinevat tüüpi antenne, Ja tegelikult tootmises on väga palju antenne, on võimalik osta ka mitmesaja euroseid. Et üldjuhul saab kõige selle lihtsam antenniga nagu hakkama. Need on teil ka esinduses müügil või ma pean mingi spetspoodi otsima kuskilt linnas? Meil on kaks antenni täiesti müügis, nad ei ole kuskil letis väljas, aga kui inimene läheb, kurdab, et tal on levikehv või kiiruskehv, siis meie inimesed oskavad nagu soovitada. Aga see parandab nüüd siis mida? Kõnelevi ilmselt mitte või? Me räägime andmesidest ikka. Me räägime andmesidest selleks, et no, tänapäeval me ei leia, sa ilmselt ei leia oma iPhone'il ühtegi pistikut, kuhu antenni Ei vist ei leia, ei pida just mingil salapärasel moel siia laadimispistikusse või meile kõrvalate pistikusse. Kahjuks kõnelevi nagu telefonide jaoks nagu kergekäeliselt ise ei saa nagu parandada. Okei, aga ta võtab ka ikkagi, katab ära kõik need sagedused, mida Eestis ta katab kõik sagedused ära ja oleme ausad, tegelikult ju on võimalik isegi kui sul kõnelevi ei ole, siis läbi kas või Facebooki suhelda inimestega ja öelda, et ma nüüd hakkan sinu poole sõitma. Või siis ka helistada läbi Facebooki muide. Ja. Kui Skype ja viise on palju, kui juba internet on põhimõtteliselt, siis on juba võimalus suhelda aga palju. Aga see antenn tuleks nüüd siis panna, on tal tähtis, et kas ta peab mul olema tõesti katusel, kõrgel või ma pean suure kuuse otsa vedama või ta on tähtis, et ta oleks õues ja suunatud mobiili masti poole et ta ei ripuks meil kuskil seksioonkapi taga või külmkapi peal et siis tast nagu abi ei ole kuidas ma teada saan, et kui 360 kraadi ümber maja võib olla kuskil lähimise massist, et kas ma pean hakkama ise need läbi kammima ümbruskonda? See võimas on alati olemas, aga lihtsam on jälle siis kõnekeskus eelistada öelda oma täpne aadress. Kui see on mingi talu kirjeldada umbes, mis ristmiku peal see on, siis meie inimesed näevad täiesti kaardi pealt seda talu ja oskavad sulle siis nii-öelda põhjasuunas öelda, et kuhu suunda see antenn suunata. Ja alati ei pea olema antenn suunatud olema lähima masti otsa. Kui me siin hommikupoole rääksime nagu raadioressursist, et see lähim mobiilimast võib olla ju ka koormatud. Et võib täiesti olla, et me suuname ta hoopis teise masti peale, mis on küll kaugemal, aga rohkem ressurssi ja kiirust. Kui kaugele ma selle antenni enda saan endast panna, kui suure, kui pika juht me ta välja kannatab? See juhe seal taga on 10 meetrit ja hea oleks, kui selle maaga saaks panna, et ruuterit on nagu hea kasutada, et see saab siis olla mingis tuvas ja sealt jagada siis wifi-ga laiali. Siis et iga meeter, mis me sinna kaablil otsa paneme, see nõrgendab seda signaali vastuvõttu. Kui see 10 meetrit läheb üles suunas, ma ei tea, paneb puulatva, kas sellel on mobiili levimõttes vahe? Loodame, et saab ikkagi katusele panna, mitte nagu kuskile kõrge 40 meetrise kuuse otsa. No see oli meie esimene lihtne soovitus, ostka see lisaantenn endale. Aga teeme väikse pausi ja räägime edasi. Digitund. Nutikad lahendused ja digitunni toob sinuni Elisa. Jätkame siis digitunnis juttu kodustes tingimustes levi parandamisest. Meil on külas Elisa tootejuhti Imre Nõmmik ja üks küsimus, mis meil siin reklaami pausi ajal tekkis, oli äike. Kui ma nüüd panen ikkagi selle antenni katusele ja siis ühendan selle oma 2000 eurosse sülearvutiga kõik ilusti, mis siis saab, kui äike tuleb? Siien ei ole saanud midagi selleks, et ei tea ühtegi juhtumit, kus äike oleks mobiiliantenni sisse löönud. Et ilmselt selle läiksele meeldivad elektriliinid ja kõrgepingeliinid oluliselt rohkem kui üks pisik antenn maja katuse ääres. Nii et sa ütled, et sinu pagasis sellist juhtumit ei ole? Kus Minu 17-aastases pagasis seda juhtumit ei ole, kus mobiili antenni oleks äike sisse löönud. Hea kuulda. No selge. Võtame maja, kui mul on maja, kus ikkagi nüüd kuskilt tuleb levi, imitseb minu kanti ja majas sees ei ole, siis ma saan selle antenniga tuua eks sinna levi. Mis siis juhtub, kui ma olen sellises kohas Eestis, kus nagu see levi üldse ei taha tulla? Olen kuskil orus või ma ei tea, Lõuna-Eestis? No selleks, et midagi tekitada, midagi kasvama panna, peaks midagi olema olemas. Et päris kui sul null on, siis
see antenn võib imet teha, aga ta ei ole ikkagi garanteeritud. Et mingi väike alge, levi alge peab olema selleks, et teda võimendada. Mis lahendusi veel on peale suunud enni? Ma saan aru, et olemas põhimõtteliselt võimalik teha endale pisikene mobiilimast või ütleme, võrk. Ja ka sellised seadmed on olemas, aga nad Eestis ei ole väga eraklientide seas levinud selleks, et see hinnaskaala väljub sellest taskukohasest. Põhimõtteliselt on see asi, mis teeb mulle nagu väikse mobiilimasti kodus. Ta jah, teeb sulle väikse mobiili tugijaama. Ja neid on ka väga erinevaid lahendusi, kuidas neid ehitada, aga eraklientide seas ei ole seda praktiseeritud. Aga kui Ants ütles, et signaali ei ole, kus ta võtab selle siis? Ta on ise nii palju tugevam. Äkki no tuleb fiiberoptiline tuleb. Siis on, et üks võimalus on see, et sul tuleb internet ja sellest internetis siis läbi selle tehakse. Aga tõesti, need ei ole väga praktiseeritud. See kõlab ka üsna selline ulmeline lahendus, et mul on fiiberoptiline kaabel on, aga muidu asun sellises kohas, kus ei ole. Jah, see tundub, et kui sul levi ei ole, siis fiiberoptika vaevalt sinna veel tuleb. Kas mul on mingi? Ja ma hakkasin praegu vaatama, mul tuli meelda, et on olemas selline mingisugune vist Soome firma nagu Zelfi, mis googeldasin praegu ja isegi Amazonis pakutakse 3G-4G LTE signal booster, ja selle hinnaks ma vaatan, siin on näiteks USA Amazonis $500. Ei ole väga suur summa ju. No, aga ta on ikkagi selline summa, mis... Kas nüüd signaal booster on see asi, mis sellegi võimendab antenni? Või võimendab signaali? Ta ikkagi no, ta võimendab signaali, jah. Et ta ikkagi võtab õues siis mingisuguse signaali ja siis maija sisse võimendab. Ja et selle vahega, et erinevalt sellest antennist ta ei too seda mul kaabliga kuhugi ühte seadmesse, vaid ta on omal selline teine samasugune karp, mille sa paned kuhugi tuppa. Et ta saadab sealt, võtab akna pealt mobiililevi, saadab sinna toaomasse ja toaoma siis jagab selle toas laiali. Et ma arvan, et noh, minul näiteks kodus on konkreetselt selline mure, et ma elan Tallinna kesklinnas, aga jällegi nagu sa ütlesid, kolmekordsed aknad, plekke, noh, betoon, kogu see jutt ja vanalinnas ju ka paljudel inimestel sama mure. Et kui sa ikka elad kuskil ja sa plaanid seal veel 15 aastat elada, et noh, siis ma arvan, et see on ta $500 või €500, noh, ilmselt neelad alla selle kulu. Aga kui me enne rääksime nendest antennidest, mis toovad sulle siis ühte seadmesse selle andmeside ühenduse, siis see, millest sina räägin, Henrik, on asi, mis võimendab signaali ja toob sulle siis teeb mulle mobiili levi lihtsalt. Ka kõne. Jaa, ma ei tea, ei ta 3G-4G, kas kui kõne käib üle 3G, siis küll, jah. Siin muidugi tasuks operaatoritega nagu sohelda, et ega see päris nii ei ole, et sa ostad selle karbi ja paned koju ja ei, see on operaatori põhinema sõna, no see konkreetselt oli USA Team Mobile oma. Atsi mobiili levi sa ei saa tekitada. Aga kontorites mina olen näinud, ma ei tea, kas meil siin isegi vist üks vahe pandi kukkus see lakke, selline valge ümmargune asi. Loomulikult, et kõik kontormajad, kaubanduskeskused, asjad on kõik sise levi lahendustega kaetud, et väga raske oleks ju nendes raudbetoonmajades üldse midagi tekitada. Aga see valge ümmargune asi võtab siis mobiili, võtame selle ühenduse, võtab ta kuskohast, mitte õhust, vaid ikkagi kuskilt lõpuks ta ikkagi kuskilt kaablist võtab ja selle valge kopsiks laes jagab siis sinu telefonile või tahvelarvutele selle välja. Aga kui ma nüüd tahaks panna kasvõi oma kortermaja seda, et kui kallid need lahendused on, ütleme umbes? Need on täiesti üksik lahendused, et siin nagu hinda ei ole, et kortermajadesse on neid pannud ja selleks saab võtta operaatoritega ühenduse ja tehakse täiesti personaalsed pakkumised. No, ma tulen korral tagasi või selle tavaliste kodukasutajate poolde või siis ütleme nii suvila kasutajate juurde ja käime korraks üle need seadmed ka, millega seda interneti kui jagada suvilas, kui mul on see suunat enn pandud. No, üks variant oli netipulk ja siis mul tuleb see ma saan kasutada netti ainult selles seadmes, kus küljes see netti ühte sellesse arvutusse, jah. Mis lahendusi veel on? Kus siis ma selle... on ruuter, 4G ruuter, millesse see antenniga tuleb siis signaal sisse, mis on võimeline siis kaabliga kuni neljale seadmele jagada välja. Kas ja wifi ka rohkemat. Ja plus wifi siis 32 kasutajat. Nii et mul esinega ruuteril on see oluline omandus peab olema, et on see antenni ühendus ja 4G. Täna kõik müüdavad ruuterid on see ühendus nagu olemas seal, vähemalt need, mis operaatorit olen müügel. Et... Siis on veel üks põnev lahendus, mida ma olen ise kasutanud, kus tahab natukene, ma ei tea, kui palju siis odavam on, aga võibolla paindlikum, et on sellised poes müütavad wifi ruuterid, kuhu see USB pulk, netipulk läheb sisse. Ehk et sul on tavaline wifi ruuter, aga seal on USB pesa küljes, sa paned pulga sinna külge, ta ise saab aru, et aha, pulk tuli ja võtab siis nagu netiöönduse üles. Et on selles mõttes nagu paindlikum, et noh, tahad erinevalt operaatorite vahel näiteks vahetada kiiresti lihtsalt või mõnikord tahad pulka otse läpakas kasutada ja mõnikord wifi ka jagada. Et üldiselt töötas nagu päris hästi, aga kindlasti kuna neid
asju, mis saavad katki minna selles ahelas, on rohkem, eks, siis ta on ebakindlam lõpuks kindlasti. Et miks operaatorid neid väga ei pakku, ongi see, et lõpptarbijal oleks ainult üks seade, mida ta peaks nagu haldama, et seda viga, kui see viga on, siis ta on selles ühes seadmes, et ei oleks seda ahelat nagu sellest pikka. Aga kas need ruuterid, mis sa räägid, on ka akkudega? Sellepärast, et see, millest mina rääksin, oli kift, et tal oli akku sees ja ta päris mitu tundi tiksus kuskil muu peal. Akkudega on nüüd täiesti eraldi taskuruuter, selline suitsupakki suurune, seal on akku sees 10 tundi ja temale siis lähevad sellised antennipistikud külge nii nagu netipulgalegi. Aga on võimeline siis ka USB kaudu jagama ühele arvutile ühendust ja siis kuni 10 wifi kasutajale. Aga kas see taskuruuter on millegi poolest põhimõtteliselt kehvem kui, kui see, nii-öelda, see suur ruuter? Okei, ma ei saa sinna nii palju kaableid, üldse ei saa kaableid külge panna. Ma ütlen sinna vahele nii palju, kuna ma ise see taskuruuterit kasutan, siis tal on see häda, et ta on akuga, mis on väga kiiresti tühjaks, et sa pead siis, ütleme, sa... Aga seina ei saa panna või? Sa pead siis panema adapteri ja vajad laadima kogu aeg, no siis, et ta on nagu pidevalt sul kuskil ripub, millega asja otsas. Ta ei ole kuskile panna, ta ripub sul kuskil seinast selle pistiku otsa ja siis on seal antenni juhe küljes ja see moodustab sellise monstrumi natuke. Aga ei tööta väga hästi. Kui ta töötab, ta töötab, aga seal ongi kasutajate piirang. Et kui sul kodus on juba mitu nutitelerit ja igasugused tahvelarvutid, mängukonsoolid, asjad, siis juba see nii-öelda taskuruuteri võimekus jääb väikseks. Tegelikult ja isegi kui sa lähed näiteks maale, sul on ütleme 3-4 liikmeline perekond, igal ühel on noh, tänapäeval paar seadet tuleb ikka kokku, on, et te juba ise katata selle 10 wifi klienti ära. Ja nüüd kui tulevad sõbrad küll oma lastega, kes tahavad ka YouTube'is käia või midagi, et siis see läheb juba üle 10, eks ole. Siis on häda suur. Ja ilmselt ega see väike taskuruuter ei suuda aga nii suurt kiirust pakkuda, et siis 10 klienti... Ta kiirust suudab ikka samat pakkuda, aga noh, kui me vaatame juba neid mõõtmeid, siis antenni ehitus on selle oluliselt väiksem kui suurel ruuteril, samamoodi ka siis wifi väljasaatmisvõimsused. Et see leviala on tal ikkagi mõeldud just, et taskus ja sinu ümber olevad seadmed. Aga muidugi selle taskuruuteriga see asi, et kui me ei räägi nüüd pistikuga ja ütleme, kindlust suvilast, vaid ma lähen rändama mööda Eestimaad ja ma lähen kohta, kus, noh, olgu mul akku või mis iganes, aga mul on kehv levi, et ma saan võtta ka sellise suund antenni, mis saab voolu sellest endast taskuruuterist mingi visikese. Antenn ei tahagi tegelikult voolu, ta on täiesti passiivne seade. Ja see pikendab seda, mis see lihtsalt pikendab ja siis on tõesti võimalik see antenn panna ajutselt sinna kuuse okste vahele kuskile suunata ja taskuruuter ripub seal ja väga vabalt kuskil matkalaagris kasutada. Vähendusi. Mm-hmm. Meil on nüüd pool minutit aega, ütle kiiresti, kas ma autoantennis on kausta 3G-4G või? Saab, aga meie neid ei paku selleks, et see nii-öelda kasutegur on palju väiksem. Et autoantenn võimendab seal kuskil 3-5 detsibelli. Okei. Okay. No me saime palju igades praktilisi nõuanded ja kui keelegi ei ole suvel levi sellepärast, et levi auk on, siis tegelikult see on meile vabandus, meil on igasugu vahendid. Ja kas... need antennid, mis sa rääkis, need on operaatorid ülesed või? Ei ole või? Et kui ma ostan sinu poest antenni, ta vajadusel võimendab ka telekatele. Ta on täiesti universaalne, jah. Nii et kõik siis õue ja kui vaja ka internetti. Jah, ja tuletame meelda, et meil on oma väike innovatsioon, meie saade on vaadatav ka YouTube'is, päeva peale me paneme selle videofaili sinna õnes, et kes tahab, kes on arjunud YouTube'ist tarbima sisu, siis minge YouTube'i trükkige digitund sisse ja tulevad eelmised paari kuu saated ja tänane saade ka. Aga muidu kuulmiseni nädala pärast.